Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Бынӕттон ӕмӕ аслам продукци йӕ куыст сног кодта Ирыхъӕуы арӕзтадон ӕрмӕджыты завод. Канализацийы доны сыгъдӕгдзинадӕн станцӕ арӕзт ӕрцыд нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ, фӕлӕ ныллӕг у йӕ хъомысад, цы у йӕ аххосаг. Ӕрӕздӕхтысты нӕм уӕлахиздзаутӕй Дзауы самбойы скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕ турниры самбойӕ равдыстой хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Президент Бибылты Анатолий раарфӕ кодта Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путинӕн Уӕрӕсейы Федерацийы Конституцийы боны цытӕн. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, Уӕрӕсейы Федерацийы Конституци алы хатт дӕр кӕй хъахъхъӕндзӕн адӕймаджы бартӕ ӕмӕ сӕрибардзинад ӕмӕ дарддӕр дӕр стыр ахъаз кӕй кӕндзӕн Уӕрӕсейы бирӕнацион адӕмты ӕрбаиу кӕнынӕн, куыд ӕддагон, афтӕ мидӕггагон тӕссагдзинады раз дӕр. Уӕрӕсейы Конституцийы боны цытӕн парламенты сӕрдар Гасситы Петр раарфӕ кодта Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон ӕмбырды Советы сӕрдар Валентина Матвиенко ӕмӕ Паддзахадон Думӕйы сӕрдар Вячеслав Володинӕн. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Арӕзтадон ӕрмӕджыты бынӕттон продукци. Нӕ бӕстӕйы арӕзтцӕуӕг объекттӕ нырӕй фӕстӕмӕ хицӕн ӕрмӕджытӕ уагъд цӕудзысты республикӕйы территорийыл. Заводы ног къухдариуӕгады ныхӕстӕм гӕсгӕ, уыдон ног азӕй фӕфылдӕр кӕндзысты сӕ рауадзгӕ продукцийы ассортимент ӕмӕ сӕ аргъ дӕр уыдзӕнис асламдӕр. Сӕ дарддӕры перспективӕты фӕдыл ӕрдзырдтой нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕйӕн. Ирыхъӕуы арӕзтадон ӕрмӕджыты завод фӕстӕмӕ йӕ куыст сног кодта. Иу нымӕйӕ заказтӕ исын райдыдта куыд арӕзтадон организацитӕ, афтӕ цӕрджытӕй дӕр. Заводӕн ис ног къухдариуӕгад ӕвзонг амалиуӕггӕнӕг Тедеты Сослан. Уый куыстмӕ ӕрывнӕлдта бындуронӕй. Ӕмбары заводы егъау нысаниуӕг ӕмӕ ӕппӕт гуырахстӕй куы куса, уӕд уый фадат ратдзӕн, цӕмӕй республикӕ ифтонг кӕна ӕнӕхъӕнӕй. Завод уазы, бордюртӕ уазы, брусчатка уазы, парабликтӕ уазы. Ерын мӕнӕ форма дӕр сарӕзтам блокы форма, стеновой блок. Мӕй дӕр мӕ нӕ гъӕйдауджыстӕм уазын. Цӕмӕй горӕт обеспечивать кӕнӕм, асламдӕр нӕм джинис, качество дӕр, сами кусӕм, маш заводӕн йӕ качество, сӕмӕнӕн качество не вӕййы иууылдӕр. Заводы къухдариуӕгад ма фӕнд кӕны ног продукци уадзын дӕр. Цингартӕ, бетон ӕрмӕджытӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ, кӕцытӕ фӕхъӕуынц алыхуызон арӕзтӕдты рӕстӕджы. Заводы территорийыл кусы дурсӕттӕн цех дӕр. Кӕд республикӕйы цалдӕр дурсӕттӕн кусы, уӕддӕр дзы иу дӕр ахӕм функцитӕ не ххӕст кӕны. Трабилка дӕр райдыдтам аразын, уже йын ӕрдӕг фестӕм арӕзт. Сомтон ӕмӕ сӕвджысты Уырысӕй нӕм хъуамӕ ӕрсӕуой, чи сараза, уыимӕ. Сомӕй та райдауджы фӕстӕ кусынмӕ, ну хъуамӕ носиас фӕуа, цӕмӕй йӕ скусын кӕнӕм. Мощностӕй дӕр, мощный дӕр уыджынис, хсгӕ дӕр ӕй кӕнджынис, песок дӕр уадджыстӕм горӕты республикӕйы песок ничи уазы. Мӕн песок дӕр качественный уыджынис, нӕхи песок, уымӕн ӕмӕ нӕхи хъӕуы, мах фалейӕ ласӕм, нӕхуыдтӕг отсев. Нӕхи уыджынис. Заводы территорийыл ис сӕрмагонд лаборатори, уый бӕрӕг кӕны рауадзгӕ продукцийы гъӕд. Ныры онг продукци алыхатт дзуапп дӕтта ӕппӕт нормӕтӕн. Ацы аз заводмӕ баиу кодтой тел эмалгӕнӕн завод дӕр. Уым та уадзынц профнастил. Арӕзтадон ӕрмӕджыты заводы кусы 12 адӕймаджы, ис сӕм алы специалист дӕр. Кусджытӕ сӕ куыст ӕххӕст кӕнынц цӕсгомджынӕй. Сӕ куыстмызд дӕр исынц афоныл, заводы закъазтӕ дӕр бонӕй-бон фылдӕр кӕнынц. Туаминистӕ завод кусын райдайдзӕн ӕппӕт хъомысадӕй. Сӕ фӕндты ис, цӕмӕй арӕзтадон ӕрмӕджытӕй ифтонг кӕной ӕнӕхъӕн республикӕ. Арӕзтадон ӕрмӕджытӕ гъӕдджын кӕй уыдзысты, уымӕн та фидарӕй дзуапп дӕттынц. Четкъоты Регина, Багаты Азиз, информацион рауагъд абон. Лӕвар парти Иугонд Ирыстонӕй Плиты бинонтӕ 14 азы тыхстысты сӕ рынчын сывӕллонӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг коляскӕ кӕй нӕ уыд, уый тыххӕй. Ацы фарсты фӕдыл уыдон бахатыдысты бӕстӕйы сӕргълӕууӕгмӕ дӕр ӕмӕ ӕнӕхъусдардӕй нӕ баззадысты. Партийы сӕрдары ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм коляскӕ ма уыдон самал кӕндзысты ноджыдӕр иу сывӕллонӕн. Кокойты Людмила абон республикон политикон парти Иугонд Ирыстон-ы офисы йӕ фырт Янӕн райста коляскӕ, кӕцымӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты бирӕ азты дӕргъы. Гаглойты Яныл цӕуы 14 азы ӕмӕ ацы азты бинонтӕ тох кӕнынц йӕ уӕззау низы ныхмӕ. Янӕн ис сывӕллӕтты паралич ӕмӕ йӕ хъӕуы бирӕ функцитӕ кӕмӕн ис, ахӕм коляскӕ. Йӕ ныййарджытӕн ӕнӕ ахӕм коляскӕйӕ зын у лӕппумӕ кӕсын, ӕнӕ уымӕй йын нӕй сыгъдӕг уӕлдӕфмӕ ракӕнӕн дӕр. Ныр сӕ проблемӕ иуварсгонд ӕрцыд. Моему ребенку Ребенку Гаглоеву Яну, 14 лет, с диагнозом ДЦП первой группы. Спасибо всем, кто оказали нам большую-большую с этим коляской помощь. И президенту, и вот Сивкаеву Олегу. Коляскӕ самал кӕныны фӕдыл Кокойты Людмила республикӕйы сӕргълӕууӕгмӕ бахатыд сентябры мӕйы президенты химӕисты рӕстӕджы. Уӕд паддзахады сӕргълӕууӕг парти Иугонд Ирыстоны къухдариуӕгадӕн бахӕс кодта, цӕмӕй сын баххуыс кӕной. Ацы коляскӕ ныр у дыккаг. Ахӕм ӕххуыс ма парти Иугонд Ирыстоны сӕргълӕууӕг Тадтаты Алан бакодта Плиты бинонтӕн. И они дорогостоящие, и эти семьи не в состоянии своими силами закупать эти коляски. Президент Республики Южная Осетия тут сразу же поручение дал своему помощнику Сивкаеву Олегу Лаврентьевичу. И Сивкаев Олег вместе с этими семьями выехал в город Владикавказ, там посмотрели на месте все, что есть, и уже непосредственно, минуя там посредников, они заказали напрямую с фирмой, договорились и заказали вот эти две коляски. Коляски заказаны в Польше. От себя лично хочу пожелать этим детям выздоровления. Республикон политикон парти Иугонд Ирыстон дарддӕр дӕр кӕны адресон ӕххуыс. Кусы сӕрмагонд къамис, кӕцы ӕркӕсы ӕмбӕстӕгтӕй алкӕй курдиатмӕ дӕр ӕмӕ дзы уавӕрмӕ гӕсгӕ ӕнӕхъусдардӕй нӕ баззайы иунӕг дӕр. В планах у нас есть еще помощь больным, также постоянно нами контролируются социально незащищенные семьи, многодетные семьи, неполные семьи, которым тоже помогаем по мере своих возможностей. Ни одна копейка никуда не уйдет, все деньги, которые есть в партии, в том числе и членские взносы, в том числе и те финансовые средства, которые выделяются правительством Республики Южная Осетия на партийную деятельность. Все деньги до одной копейки уходят обратно же в народ. Тадтаты Алан куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ социалон ӕххуысы фӕлгӕтты ӕввахс рӕстӕджы партийы уӕнгтӕ ноджыдӕр самал кӕндзысты иу коляскӕ, сывӕллӕтты паралич кӕмӕн ис, ахӕм сывӕллонӕн. Бязырты Стелла, Тедеты Роза, Коцты Аида, информацион рауагъд Абон. Ног станцӕ арӕзт ӕрцыд ӕппӕт нырыккон домӕнтӕ хынцгӕйӕ. Нӕ горӕты канализацийы доны сыгъдӕгдзинадӕн станцӕ кӕд дзуапп дӕтты нормӕтӕн, уӕддӕр йӕ хъомысад у ныллӕг ӕмӕ ӕппӕрццагӕй ӕндавы Леуахи доны сыгъдӕгдзинадыл. Цы у йӕ аххосаг? Фарст рафӕлгъауынмӕ цымыдис кодта науцхӕссӕг Козаты Дзерассӕ. Цхинвалы канализацийы доны сыгъдӕггӕнӕн станцӕ кусы 2014 азӕй фӕстӕмӕ. Йӕ саразын та сфӕнд кодтой 2010 азы. Проект сыххӕст кӕныны тыххӕй социалон-экономикон райрӕзты программӕйы фӕлгӕтты рахицӕн ӕрцыд финансон фӕрӕзтӕ. Горӕты администрацийы йын бынат рахицӕн кодта Царзы микрорайоны. Уым раздӕр дӕр уыд ахӕм станцӕ, фӕлӕ фехӕлд ӕмӕ нал куыста. Ӕппӕт чъизидӕттӕ дӕр-иу хӕццӕ кодтой Леуахийы донмӕ. Ног станцӕ дзуапп дӕтты ӕппӕт нырыккон домӕнтӕн. Ӕвӕрд дзы ӕрцыд автоматикон ӕгъдауӕй чи кусы, ахӕм ифтонгад. Уырдӕм ӕмбырд кӕны горӕты канализацион дон. Станцӕ сыгъдӕг кӕны канализацийы дон ӕмӕ стӕй Леуахимӕ цӕуы бынтон сыгъдӕгӕй. Канализацион дӕттӕ ӕрӕмбырд вӕййынц ам станцийы ӕмӕ уый фӕстӕ рацӕуынц цалдӕр сыгъдӕггӕнӕн этапы. Уый та у механикон, бактериологон ӕмӕ уый фӕстӕ дон свӕййы мӕнӕ ахӕм сыгъдӕг. Ахӕм хуызы бахауы Леуахимӕ дӕр. Канализацийы доны сыгъдӕг кӕныны фыццаг этап у механикон. Дон сыгъдӕг кӕнынц хъӕбӕр брӕттӕй. Уый фӕстӕ сыгъдӕг ӕрцӕуы биологон ӕгъдауӕй ӕмӕ амӕлынц бактеритӕ. Ӕртыккаг этап та у аэрация. Дон сыгъдӕг ӕрцӕуы алыхуызон химикон буарадтӕй. Фӕстаг этап та у ультрафиолетӕй сыгъдӕг кӕнын. Станцӕйы кусджытӕ сӕ фӕлтӕрддзинадыл ахуыр кодтой уӕрӕсейаг специалисттӕ. Хъабанты Фатимӕ у ӕвзонг специалисттӕй сӕ иу. Уый у технолог, дзуапп дӕтты доны биологон ӕгъдауӕй сыгъдӕг кӕныны фӕдыл. Канализацийы доны сыгъдӕггӕнӕн станцӕйы инженер Мӕргъиты Сослан куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ системӕ арӕх фехӕлы, фӕлӕ сӕхи тыхтӕй сцалцӕг кӕнынц ӕмӕ ӕвӕстиатӕй аиварс кӕнынц ӕппӕт хъӕндзинӕдтӕ дӕр. Станцӕ ис паддзахадон унитарон куыстуат Водоканал-ы дӕлбар. Йӕ директор Зассеты Сергейы ныхӕстӕм гӕсгӕ станцӕйы растады рӕстӕджы фӕнд кодтой, цӕмӕй суткӕ сыгъдӕг кодтаид 2000 кубы онг дон. Ныр уый фаг нал у, ӕмӕ та станцӕйы кусджытӕ бахъӕуы сӕ бон цы канализацийы дон сыгъдӕг кӕнын нӕ бацис, уый Леуахимӕ ауадзын. Просто мы не можем более 10 тысяч кубов в сутки обрабатывать. То есть бывают такие дни, мы это все сбрасываем уже, мы не успеваем, и остальное все равно. В таком грязном виде, да? Ну, мы не успеваем больше 10, если поток больше 10 тысяч метров, завод сам не успевает это. Сколько попадает из города? Ну, где-то 15 тысяч кубов в сутки, ну, 17 там. Зассеты Сергейы ныхӕстӕм гӕсгӕ станцӕйы хъомысад цӕй тыххӕй нӕ фаг кӕны, уый аххосаг у, донӕй ӕнӕхъусдардӕй кӕй пайда кӕнынц, уый. Расходуется больше воды, то есть не закрываются краны. И в связи с этим, значит, расход сточных вод он увеличился, то есть это намного больше, чем 10 тысяч кубов. В связи с этим весь объем сточных вод не осиливается с очистными сооружениями. Станцӕйы арӕзтадӕй дарддӕр ма проектмӕ хаст ӕрцыдысты финансон фӕрӕзтӕ административон корпусы арӕзтады фӕдыл. Нӕ исӕн къорд бацыд уыцы бӕстыхаймӕ, уый у цалцӕггонд, арӕзт дзы ӕрцыд алы уавӕртӕ дӕр, фӕлӕ у афтид. Инженер Мӕргъиты Сосланы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ уым хъуамӕ арӕзт ӕрцыдаид лаборатори, станцӕйы куыстӕн къухдариуӕггӕнӕны фӕдыл пульт, хӕринаггӕнӕн кусджытӕн фӕлладуадзӕн хатӕн, уымӕн ӕмӕ дзы суткӕйы дӕргъы вӕййынц радгӕстӕ. Фыццаг проектмӕ гӕсгӕ станцӕ хъуамӕ уыдаид стырдӕр хъомысадимӕ ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн кусджыты нымӕц дӕр хъуамӕ уыдаид фылдӕр. У нас не было, честно, здесь ничего не работало, ничего. В 2013 году мы начали, это здесь было наполовину построено, и административное здание тоже там, фундамент и кирпичи, больше ничего не было, ни территории, ничего. Завод тоже просто собирали, но не запустили. Это в 2014 году мы начали вот это все доделали, запустили завод где-то в декабре 2014 года. Сейчас у нас 21 человек. Объект арӕзт цыд дзӕвгар рӕстӕг, цыппар азы дӕргъы нӕ ӕнтыст йӕ саразын ӕмӕ эксплуатацимӕ раттын. Генералон прокуратурӕйы информацимӕ гӕсгӕ, объект арӕзтадон куыстытӕ ӕххӕстгӕнӕн компани Спецтехстрой генералон директор Вячеслав Медведевы ныхмӕ баконд ӕрцыд уголовон хъуыддаг стыр фӕрӕзтӕ адавыны фӕдыл статьямӕ гӕсгӕ. Компани Спецтехстрой генералон директор Вячеслав Медведевы ныхмӕ уголовон хъуыддаг фӕстӕмӕ сноггонд ӕрцыд, дзырдӕуы Хуссар Ирыстоны прокуратурӕ нын цы хъусинаг сарӕзтӕуы. Вячеслав Медведевӕй дарддӕр ма нӕ республикӕйы сӕндидзӕн кӕныны фӕдыл финансон фӕрӕзтӕ чи давта, уыдон тыххӕй Генералон прокуратурӕйы хъусынгӕнинаджы ницы дзырдӕуы, фӕлӕ нӕ ныфс ис, ахӕмтӕ закъонмӕ гӕсгӕ уӕддӕр ӕфхӕрд кӕй баййафдзысты, уый. Козаты Дзерассӕ, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд «Абон». Йӕ фӕстӕ ныууагъта егъау сфӕлдыстадон бынтӕ. Зындгонд поэтессӕ Марина Цветаевайы ном зындгонд у ныры фӕлтӕрӕн дӕр. Уымӕн йӕ фыст ӕмдзӕвгӕтӕ сты алыварсон ӕмӕ арф мидисимӕ. Поэтессӕйы аивадӕн табугӕнджытӕ абон ӕрӕмбырд сты сывӕллӕтты республикон библиотекӕйы ӕмӕ йын ссардтой йӕ рухс ном. Мысӕн изӕрмӕ хуынд ӕрцыд нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ дӕр. Сывӕллӕтты библиотекӕйы горӕты ӕхсӕзӕм скъола ӕмӕ гимназ Рухс ахуыргӕнинӕгтӕ сорганизаци кодтой ӕвзист ӕнусы зындгонд поэтессӕ Марина Цветаевайы номыл мысӕн изӕр. Уый ныууагъта стыр бынтӕ. Лирикон ӕмдзӕвгӕты чингуытӕ, 17 поэмӕйы, ӕмдзӕвгӕтӕй фыст аст драмӕйы, фыстӕджытӕ, боныгтӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ. Марина фыссы адӕмӕн, йӕ алы уацмыс дӕр у зӕрдӕмӕхъаргӕ. Йӕ фыст ӕмдзӕвгӕтӕ сты мелодикон, уымӕ гӕсгӕ сыл композитортӕ фыстой рӕсугъд зарджытӕ. Цветаевайы фыст ӕмдзӕвгӕтӕм гӕсгӕ зындгонд уацмыстӕй сӕ иу у «Мне нравится, что вы больны не мной», кӕцы фыст ӕрцыд 1915 азы. Ацы зарӕгыл схъомыл бирӕ фӕлтӕртӕ. Ацы ныхӕстӕ алчидӕр зоны советон дуджы зындгонд фильм «Ирония судьбы» или «С легким паром»-мӕ гӕсгӕ. Маринайы фыст ӕмдзӕвгӕтӕ тӕлмац кодтой ӕнцонтӕй. Йӕ уацмыстӕй сӕ иуы ирон ӕвзагыл бакаст ӕхсӕзӕм скъолайы ахуыргӕнинаг. Зонд йӕ зонд уӕдмӕ ӕрцахсы, цӕст нӕ къахы. Уӕд йӕ иудароны руаджы зӕрдӕ ссары. Хур, изӕры хур у адджын, зарӕг зарау. Марина Цветаевайӕн уыд трагикон хъысмӕт. Фыццаг дунейон хӕст ӕмӕ революци бандӕвтой йӕ бинонты цардыл. Хӕсты уӕззау азты уый йӕ дыккаг чызджы радта сидзӕрдонмӕ, ӕххормаг мӕлӕтӕй йӕ фервӕрзын кӕныны ӕнхъӕлӕй, фӕлӕ уый уӕддӕр амард гуыбыннизӕй. Йе стыр маст Марина ӕвдыста йе мдзӕвгӕты руаджы. Две руки ласкать, разглаживать, нежные головки пышные. Две руки, и вот одна из них за ночь оказалась лишняя. Светлая, на шейке тоненькой, одуванчик на стебле. Мной еще совсем не понято, что дитя мое в земле. Изӕр ӕрӕмбырд кодта Марина Цветаевайы аивадӕн табугӕнджыты. Мадзалы кӕрон йӕ организатортӕн ӕмӕ дзы хай чи райста, уыдонӕн бузныджы ныхӕстӕ загътой уазджытӕ. На этом празднике сегодня звучали и самые важные фразы из творчества Марины Цветаевой. И особенно умиляло то, что ребята из шестой школы так старательно, конечно, они все до конца и не понимают. Какие-то вопросы, какие-то мысли Марины Цветаевой, конечно, вы поймете дальше, когда вы повзрослеете и приобретете опыт жизни. Но то, что вы сегодня пытались так проникновенно, с большой заинтересованностью, искренне вчитаться, вдуматься, передать, рассказать, а самое главное узнать о ней, о Марине Цветаевой, это было очень красиво, хорошо. Лирика Марины Цветаевой основывается на любви к людям, к миру и конкретно к человеку. И я хочу, чтобы вот эти качества развивала наша молодежь в себе, потому что без любви, без прекрасного невозможно жить. И, конечно же, большое спасибо нашим детям, шестой школе и всем, кто принимал участие в этом мероприятии. Огромное вам спасибо. Я получила огромное удовольствие. Горӕты скъолаты ахуыргӕнинӕгтӕн фадат уыд Марина Цветаевайы аивад лӕмбынӕгдӕр базонынӕн. Йе мдзӕвгӕты алчидӕр ссары, йӕ зӕрдӕмӕ ӕввахс цы рӕнхъытӕ лӕууы, ахӕмтӕ. Гобозты Агуындӕ, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд Абон. Информацион рауагъд дарддӕр кӕнынц спорты хабӕрттӕ. Радон ӕнтыст бафтыд Дзауы поселочы самбойы скъолайы хъомылгӕнинӕгты къухты. Уыдон Дзӕуджыхъӕуы гом республикон турниры рамбылдтой ӕртӕ майданы. Ерысты хайад райстой Цӕгат Кавказы республикӕты спортсментӕ, тренертӕ Хъоцыты Тамерлан ӕмӕ Бечсаты Гияйы хъомылгӕнинӕгтӕй ӕвзист майдан рамбылдта Джиоты Тамерлан. Бронзӕйон призертӕ та систы Бечсаты Арсен ӕмӕ Тедеты Гӕмӕт. Ерыстӕм ацӕуынӕн сын баххуыс кодта Дзауы районы администрацийы сӕрдар Магкоты Уырызмӕг ӕмӕ Бӕгъиаты суаруадзӕн заводы директор Бестауты Вадим. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 13 декабры нӕ бӕстӕйы боныхъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй ӕхсӕз ӕхсӕвы 0 градус. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй аст ӕхсӕвы 2 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй цыппар ӕхсӕвы 1 градус. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй фондз ӕхсӕвы 2 градусы уазал. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй фараст ӕхсӕвы та 3 градусы. Ахӕм медицинӕ информацион службӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдӕмол нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.